Әлен Самыкенов тыңдармандарын жақсы жаңалығымен қуантуда. Ол жуырда жанкүйерлерінің назарына жаңа жұмысын ұсынбақ. Бұл жайлы әртістің жұбайы, Асыл тобының экс-мүшесі Ғалияның инстаграмдағы парақшасынан көрдік. Толығырақ білу үшін Мұратованың өзіне хабарласқан болатынбыз. Сөйтсек, бұл жаңа ән болмақ. Әрине, махаббат жайлы. Оны Әлен өзі үшін жазып жатыр. Топта өнер көрсетіп жүрген әнші жеке де шығып жүргеніне біраз уақыттың жүзі болған еді. Әзірше туындының демо-версиясы ғана дайын болған. Айтпақшы, Самыкеновтың бұл жалғыз композициясы емес, оның тағы бір дайын жұмысы бар. Сондай-ақ екеуіне де міндетті түрде бейнебаян түсірмекші. Бірақ қашан екені белгісіз. Ендеше лирикалық әуеннің жарыққа шығуын күтеміз.